Awuzwanga. Only Ndebele guy. Lala. Awethu. Ayifikile ingakani. Awuzwanga. Awethu. Kunjani na? Khona unjani ukhaya? Mama sithokoza. Thokoze mina wethu bani. Wethu manje ukufika uberekile. Bese ungangitholi yo. Nansi sakho. Give lo. Give lo. Give lo. Wakwethu nasingwana khona. Isiqobotsheli lokho nombethe ngubo le. Man. Lalelani-ke. Butswana ngiyakuvela lapho ukuthi ngiyeza ngizokuza nginje. Ala unawuthi ngithokoze kakhulu man. Man Nkosi kwethu umbereko wenzela isitjhaba samaNdebele muhle. So isitjhaba samaNdebele siyakuriwada. Khamashelo sithi siyathokoza ama-awards owinako. Bakwethu ibizo lami nginguthando Mahlangu. Ngijamena the only Ndebele guy. Yes. Godfrey Mahlangu. Umbereka wenzako for isitjhaba samaNdebele mkhulukhulu manje ufikile ngeSgodlweni. Sithi wakwethu siyathokoza. Ngingubani mina ngingubani nawuthi bona ngizozimbatha ngepride nakwethu man ngathaba ngizovela angizimothela isikhathi weekend le ngiyazivunula kuma SABC Crown ngifuna vele angifuni ngizothi ngithatha award le ngizobe ngibethe ubuthuqwa nakho lo ngitsho ngithi eSgodlweni niyabona na ngithokozile mina kwethu ngithokoze kakhulu wakwethu man sithokoza kakhulu uzima kubusise man uzima kuchudubazi indlela zakho zivuleke sikufisela ichudu isitjhaba samaNdebele sikemva kwakho sure